Bueno, pues estamos caballeros en esta gran ocasión, pues estamos disfrutando de la algarabía del inspector del Reino de México. Qué chingón baila la Mireya en esta noche con la amiga Lucy, va, en esa gran ocasión. Vamos a bailar en esa gran ocasión. Ese es el inspector del Reino de México. Sonido misterioso para toda la banda. Vamos a saludar al amigo Germán y la amiga Lupe, que ya vienen directamente en esa gran ocasión, pues a disfrutar a más y nada menos de la algarabía del inspector del Reino de México. Para el amigo Juan Manuel Cortés, que ya está presente en esa gran ocasión, y su señora madre, que ya está en esta noche presente disfrutando al compás y el ritmo, pues de sonido misterioso. Alberto Aguilar, el orgullo de la Martín Carrera, en esta gran ocasión. Vamos a bailar un tema de los grandes temas cumbiamberos que traemos para todo el público que baila y goza de esta gran ocasión. Vamos a bailar, el tema se llama. Hace un rato nos mencionábamos que íbamos a presentar 19 años de historia, 19 años de música que hemos pues tocado, porque no vamos a decir que hemos construido, porque hemos tocado durante 19 años para que la gente no diga y se ponga el pedo, ¿verdad? En esta gran ocasión. Vamos a presentar música que hemos tocado desde hace 19 años hasta nada más y nada menos 2020, que estamos bailando en esta gran ocasión al compás y el ritmo. Estamos preparando un evento mágico, un evento donde estaremos sinceramente en mi colonia, la Martín Carrera, pero bueno, todos estamos calentando en esta gran ocasión, preparando todo para que llevemos a cabo de una celebración espectacular y diferente a toda la bola de hocicones de allá de mi colonia, que se sienten sonideros los güeyes, pero bueno, en esta gran ocasión, vamos a bailar, eso nos dice. La Pedrodita. Ay. Vamos a bailar esa noche. Que suene mi sabor. Ese ritmo. Oye, qué rico, mami. Venga la Pedronita. Va. Suelta el power, papi. Suelta el power, papi, esa noche. ¿Cómo dice? Échale Pedronita. Y la Mireya que viene. Échale sabor. Toda la banda. Y dice. La máxima autoridad. Misterioso. La máxima autoridad. Vamos a bailar, mira. ¿Cómo dice? A su papá, yo le digo a su mamá, dígale a su mamá, yo le digo a su papá, dígale a su papá, yo le digo a su mamá, dígale a su mamá, yo le digo a su papá, yo te quiero, Pedronita. Vamos a casar, que te quiero, Pedronita, y nos vamos a casar. Y si va tu papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su ¿Cómo dice? también va su papá. Vamos a bailar, Pedronita, esa noche. Que suene.
Ahí viene mi ritmo. Ahí viene mi sabor. Eso para sonido tropical Bogotá. Suena mi sabor. Esto para sonido, Sony Estrella. Ese sabor. Para la mojarra. Toda la banda fresca. Toda la banda fresca. Llegaron los amigos, los duendes. Esa noche. Dígale a su papá, yo le digo a su mamá. Dígale a su mamá, yo le digo a su papá. Dígale a su papá, yo le digo a su mamá. Dígale a su mamá, yo le digo a su papá. Que te quiero Petronita y nos vamos a casar. Que te quiero Petronita y nos vamos a casar. Y si va tu papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. Échale sabor esa noche para toda la banda. Ahí va. ¿Cómo dice? Dígale a su papá, yo le digo a su mamá. Dígale a su mamá, yo le digo a su papá. Dígale a su papá, Échale sabor. dígale a su mamá. Ay, no más. Digo a su papá, es que voy a hacer su Jenny que feliz van a pasar. Es que voy a hacer su Jenny que feliz van a pasar. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su Y dice. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. Este para los calaveras. Toda la banda calaveras esta noche. Para Juan Temas y Beto esta noche. Échale sabor esa noche. Aquí va. Venga. Para los Malacara Producciones Maldiciones. Esa noche sonido misterioso. Dígale a su papá, yo le digo a su mamá. Dígale a su mamá, yo le digo a su papá. Dígale a su papá, ¿Cómo dice la Petronita? dígale a su mamá, yo le digo a su papá. Échale Mireya. Que feliz van a pasar, es que voy a Que venga el sabor. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. Y si va su papá, también va su mamá. Y si va su mamá, también va su papá. ¿Cómo dice? Dale. ¡Qué sabor! Anda. Es que fui a hacer pipí. Ay. Nada más. Y la iluminación con inteligencia. Sistemas inteligentes. Más inteligentes que el güey que la está moviendo. La lluvia eléctrica. Sistema Rolex. Es la iluminación del despertar del ritmo en México. El
Nuevo milenio. Dígale a su papá. Yo le digo a su mamá. Dígale a su mamá. Para Sonido California. Dígale a su papá. Yo le digo a su De aquí de Catepec. dígale a su mamá. Yo le digo a su papá. Es que voy a hacer su Jenny que feliz van a pasar. Es que voy a hacer su Jenny que feliz van a pasar. Ahí está para la banda los recursos de la ofensa. Y va su mamá. Y si va su mamá. También va su papá. Y si Porque sacan de cabrones. también va su mamá. Y si va su mamá. También va su papá. Con el sabor y el sentir. Este es mi ritmo. Este es mi sabor. Ya se va, ya se va. La venganza. Vámonos, reces. Aquí va, aquí va. Ya nos vamos, ya nos vamos. Ah, ¿verdad, güey? Ya se va la cumbia. Para el amigo Juan Carlos. Para María Picteria. Se fue la cumbia. Bueno, pues en esta gran ocasión, qué bueno que la gente esté bailando, gozando a compás y al ritmo, nada más y nada menos el inspector del ritmo en México, para ustedes. Revolucionó el sonido en México. Misterioso. Bueno, pues vamos, caballeros. Amables amigos que hoy ya la gente pues se ha bailado, ha cotorreado en esta gran ocasión con Sonido Misterioso. Tenemos ya pues tocando desde las 8 de la noche, ¿verdad? Pero bueno. Vamos a bailar algo que quiero enviar a ritmo de salsa para todo el público presente en esta gran ocasión. Algo lo mejor de la música. Lo mejor de la música por parte del inspector del ritmo de México. Para ustedes. Eso es el hombre misterioso. 19 años de historia. Para ustedes. Vamos a bailar el hombre misterioso para toda la banda. ¿Cómo dice? Ese es el nombre misterioso. ¿Cómo dice? Soy el hombre misterioso. Soy el hombre misterioso. Voy rindiendo un homenaje. Yo tengo. Ese es un homenaje a Sonido Misterioso. Desde la Martín Ceres. Para la Lupe Leticia, Pedro, vamos a bailar esta noche. Soy el hombre misterioso. Ya me rompiste las puertas, ahora con que yo gozo. Soy el hombre misterioso. Soy el hombre misterioso.
Vámonos con el saber. Échale Mireya. Dale de homenaje, 19 años de historia. Bailando. Y la amiga Lucy. Soy el hombre misterioso de noche a ritmo de salsa. Oye. No estamos chupando, no estamos tomando. Nos venimos a apoyar al sonido misterioso. El amigo Jorge, el Oscar, Omar. Vamos a bailar esta noche. Soy el hombre misterioso. Voy rindiendo un homenaje. El sonido que impone el ritmo en México. Misterioso. Aparentemente no, y soy rico, poderoso. Soy el hombre misterioso. Ya me rompiste las cuerdas, ahora con que yo gozo. Soy el hombre misterioso. Soy el hombre misterioso. Venga ese piano. Vamos a darle ese pianito, sonido misterioso. Por 19 años de historia. 19 años en el mundo sonidero. Mi mujer me dice, El inspector del ritmo de México. negro tan sabroso. El orgullo de la Martín Carrera. Soy el hombre misterioso. La amiga Mireya. Ay. ¿Cómo dice? Este es el homenaje a sonido misterioso, 19 años. Vamos a bailar esa noche. ¿Cómo dice? Soy el hombre misterioso. Soy el hombre. Esa noche para ustedes el hombre misterioso. No envidio lo de nadie, yo tengo de todo un poco. Soy el hombre misterioso. Soy La máxima autoridad. Misterioso. La máxima autoridad. Ay. Enrique Carrillo, tío. Oye, qué sabor. Dale duro, compadre. Ay. Canelea. La banda Duendes. La banda de los pelones. La banda Churros esta noche. Con sonido misterioso. Ya nomás nos falta la artillería pesada. Oye, qué sabor. Ese es mi piano. Ay, cananea. Toda la tropa esta noche. ¿Cómo dice? Soy el hombre misterioso. Soy el hombre misterioso. La gente dice Esa para el amigo Yeti. elegante y parrandero. Soy el hombre misterioso. Ay, no más. Misterioso. Ya se va el hombre misterioso. Vaya, te lo dicen los Nemus. El hombre misterioso. Como sonido misterioso. Ay. ¿Cómo dice? Ya se va. La máxima autoridad. La máxima autoridad. La máxima autoridad. La máxima autoridad. Misterioso.
misterioso. La máxima autoridad. Y el orgullo de Martín Carrera, sonido misterioso. La máxima autoridad. Misterioso. La máxima autoridad. Impresionante. What is our purpose? Are we more than just dust? Why are we here? Is anybody out there? Or are we all alone? Evolution is the way of creation. Ahí están saludos a DJ Carlos y el Chabelo, que hoy nos están acompañando DJ Carlos y el amigo Chabelo. Bueno, pues vamos caballeros, hoy en esta gran ocasión quiero saludar a la Mireya, que ya está cansada la Mireya. Ajá, en esta gran ocasión para saludar a Josefina Vázquez y el amigo Morillo, que en esta gran ocasión viene dispuesto para Sensación Canito, en esta gran ocasión para sonido seducción latina, en esta gran ocasión vamos a bailar uno de los grandes musicales a ritmo de cumbia. Tiene rato que no tocamos una cumbia andina y hoy pues lo vamos a presentar a todo el público en esta gran ocasión. Un recuerdo para Sonido Misterioso en esta gran ocasión. Nos dice así, aquí va. Vamos a bailar. Este es un recuerdo para toda la gente aficionada a la buena música, a los seguimientos de Sonido Misterioso en esta gran ocasión, para todo mi público allá en la Martín Carrera y todo lo que nos rodea en los diferentes lugares de la Ciudad de México y del Estado de México. Hoy estamos en el Estado de México y hoy se lo dedico a todo este público que está bailando, sudando al compás y al ritmo, nada más y nada menos de Sonido Misterioso. Hey, Alberto Aguilar, gracias a todos los que hicieron posible este evento. Se los agradezco infinitamente a todo el público que hoy pues nos ha invitado a que estemos en este lugar. Vamos a bailar. Aquí nos dice así, venga, aquí va. Con el sabor, que suene. ¿Cómo dice? Cumbia. Todo mundo. Vamos a bailar esta noche. Que suene. Ajá. Todo el mundo a bailar esta noche. Cumbia. ¿Cómo dice? Échale Lucy y la Mireya esta noche. ¿Cómo dice? Como goza Robin Revilla. Échale Sonido Misterioso. ¿Cómo dice? Ay. Sonido Misterioso, Martín Carrera esa noche, toda la banda.
Desde la Martín Zancera hacia el Estado de México. Llega el orgullo de la Martín Carrera, sonido misterioso. Para el chilindrino que se apretó su calzón. Robin Revilla. De parte de Juan. Échale chilindrino. Que suene sonido misterioso. Échale mi sabor. ¿Cómo dice? Ese es el Estado de México. Ahí va. ¿Cómo dice? Esta es la historia de sonido misterioso para ustedes. Un recuerdo y toda la banda. Para todos los sonideros de México. Para todos los sonideros de México. Los que sí son sonideros. Y también para los que son Super Chan. Vamos a bailar esa noche. Que suene. Que suene mi sabor. Y toda la banda que está bailando y gozando. Nada para el sediento, papi. Una agüita, ¿no? Como goza Robin Revilla. La máxima autoridad. Misterioso. La máxima autoridad. Sonido Misterioso. Sonido. Échale sabor. Para el chilindrino. Para todos los sonideros de México. Para todos los sonideros de México. Ay, cananea. Misterioso. Está para los calaveras. Super Chango. Para la amiga Fabiola. Más al centro, la cámara. De ese lado. Para la amiga Elizabeth de parte de Martín. Y los Tacubayos. Desde el Estado de México. Para Evelyn Mayer. La fiera. La güera. Ahí te va. El Palma. El Don Gato y su pandilla. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Se fue. Ahí va. What is our purpose? Are we more than just dust? Impresionante. Es un chingón, jefe. A huevo, pinche cara de tacuache bodeguero. Is anybody out there? Or are we all alone? Conecta tus anticonceptivos. Dispara tus emociones. Evolution is Bienvenidos a la nueva del sonido en México. Este es el orgullo de la Martín Carrera para ustedes. Sonido misterioso. Alberto Aguilar.
Qué a gusto nos la estamos pasando. De verdad, que hoy la gente pues nos está apoyando, nos está pues haciendo buscar tantos éxitos que ya traíamos en esta noche para todo el público. Bueno, pues vamos a enviar uno de los grandes temas musicales a ritmo de salsa. Uno de los grandes temas musicales que en verdad, bueno, pues nos gusta tocarlo cada que se puede, porque no lo tocamos de siempre, pero bueno, hoy en esta gran ocasión la gente está bailando de lujo, la gente pues todo lo que hemos puesto lo ha bailado. Sinceramente, gracias a todo el público conocedor de los grandes temas musicales a cargo nada más y nada menos del Sonido Misterioso. Hoy en esta noche vamos a bailar. Esto es a ritmo de salsa para la amiga Sandra en esta gran ocasión que está presente en esta noche. Y bueno, hoy se lo dedicamos a la amiga Sandra para ustedes. Aquí va. Vamos a bailar, el tema nos dice, ya llegó el rey, el único rey. ¿Quién es el único rey? Dios. En esta noche, para ustedes. Aquí va. Vamos a bailar como dice. Llegó el rey. Ya llegó el rey esta noche. Toda la banda esta noche. Ese es el ritmo de salsa. Toda la banda esta noche. El rey ya llegó. ¿Cómo dice? Ya llegó el rey. ¿Cómo dice? Esa noche. Ahí está para el chilindrino esa noche. Para el party. Y dice. Oye, qué sabor. Esa noche. Ese es el rey. A ritmo de salsa. Vamos a bailar esa noche. Para Julio de Salsa. Esa noche. La banda de la capilla. El amigo Ramel. Échale Mirella. Para Zorro, Oscar y el Chaparro. Toda la banda de Catepec. Vámonos hasta la Martín Cercera. Échale Mirella. Mira qué bonito. Ya llegó el rey. Ese es el inspector del ritmo de México. Ahí va. Échale sabor. Esa noche. Ya llegó el rey. El único rey es Dios. Y el Rolex. Este es el rey. Sonido misterioso Martín Carrera. Ya llegó el rey.
llegó el terremoto de la salsa. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Esa para Vicente Hernández. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Échale mirilla y la luz.